Kä naath thi̱n ba ruac mi liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath thi̱n kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kula cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ca lat ni ɣöö nɛnɛ ci nɛy ti cop kɛ 13 cikɛ li̱w kɛ nɛy ti cop kɛ 47 ti ci bath rɛy yiër gua̱a̱th mi ci bo̱o̱t cɛ yak thi̱n rɛy wec kä Tunisia kä nɛy ti tɔ̱ kɛ ji̱ Sudan tin jiɛ rɛy ko̱r in di̱i̱t rɛy wec kä Sudan. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɣöö ci nɛy ti cop kɛ 13 li̱w kɛ nɛy ti cop kɛ 47 ti ci bath rɛy yiër ti ci yak kɛ bo̱o̱t kɛ nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ Sudan ti ci ro̱diɛn bar kä Tunisia kɛ cäŋ kä 3 kä juɔk. Ɛn bo̱o̱t ɛn ca lat ni ɣöö rɛydɛ ti nɛy ti cop kɛ 47 thi̱n kä nɛy diaal a tɔ̱ kɛ ji̱ Sudan. Ca lat ɣöö ca nɛy rɛw ca kɛ jek ɛ kɛ nɛy tin kɔn ci kɛn nɛy rɛw kɛn kɛ mua ci ji̱ kumɛ ci kɛn lat ɣöö ka thi̱n go̱r kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, tin ci kɛn ɛ ka̱n jek kiɛ nath in kɔn in ka̱n jek tin ci bo̱o̱diɛn cɛ yak rɛy wec kä Tunisia. Ca lat ɣöö kɛ ruɔ̱n 2023, ci nɛy ti cop kɛ 100 a wä nhiam cikɛ li̱w rɛy wec kä Tunisia rɛy yiër ɛn da̱a̱n ti kä Tunisia. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ni ɣöö ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ kɛn Sudanese ni ti cop kɛ 13 ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ nɛy ti cop kɛ 17 ti kua̱c kɛ gua̱a̱th da̱a̱n cikɛ wä thi̱n kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n ci luny kɛ luak thi̱n. A jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱rɛ jɛn ɣöö bia jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye.